IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nakasaganan ti Boracay para iti panagbabalubal iti danom ti baybay. Umababot ti sangagasot sa nga puluket talo a swimmers manipod iti 8 a pagilian iti Southeast Asia ti agsasango iti 4th Southeast Asian Open Water Championships amang ruginton umay a Biyernes iti Boracay, New Coast, Malay, Aklana. Daytoy ti kaunaan nagundaway ngag-host ti Pilipinas iti talong aldaw a torneo manipod Agosto 21 agingga 23. Sigon kan Philippine Aquatics Incorporated Secretary General Eric Buhain, no adai panpanakkel iti Indonesia a Bali, ken patayamet iti Thailand, adamet bukod a pambato ti Pilipinas nga world famous a Boracay. Malaksid iti prestigyoso a kompetisyon a sagot ti Philippine Sports Commission, gundaway med nga ipakita iti pintas iti isla kadagiti atleta, sports official, ken bisita manipod iti pagilian iti Southeast Asia, ken iti national team iti Pilipinas. Inpasigurado ni Buhain ken PAA Executive Director Anthony a planchado iti seguridad kadagiti partisipantes. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.